Kardom, welcome to my Kanghon Live channel. Sono Kanghon atum birta mesen nang bona ilitum. Pini nangtum aphan sapu nangpaklang. Ilitum social media along, Facebook along, ama pine pina along kami nangtum thek pon long tahai lo mene. Ili Karbi Anglong pen kechengsi Bollywood along cheparjandun abangphu. Labangso short strip ni nangpaklang pon pon ilitum aphan. La jitu la kehai Ajit Kro. Alangli short script sapu reaction kori ponpo. Lasi kadokave ta nangtum labangso channel along jongsi akimi lang pulote prapjin pen nangtum subscribe iknon, bell icon pilo, bell icon pilo pulotangte nangtum ili video kechengsi nanglitum nanglangpo notification. Lasi non ke start lonang ilitum labangso video le langpo nang reaction video nang Rajiv Kro la jitu Penalty pu a-movie along Bollywood along kechengsi Karbi Anglong pen cheparjandun abangphu. Nangme nangvanpilo, lasi itum langnang. Lake ahem chedamlo, ahem chedam pulo actor abang. Lukram? Keren ben ini. Mane, अरे ये लो ना, तुम्हारे लिए बनाया है special. तुम्हारा लाड प्यार ने उसे बिगाड़ दिया है। Aning kechiloklo lake. किस बात के लिए इतने प्यार से बात कर रहा था? वो अपने ड्रीम को क्विट करके आया है, कोई मेडल लेकर नहीं आया है। Yes, you do that. Run away. Run from every situation. मैंने पहले ही बोला था कि वहाँ इतना आसान नहीं होगा, फिर भी भाग कर चला गया बड़ा फुटबॉलर बनने के लिए। और फिर वापस वहाँ से भाग कर आएगा, ये मुझे मालूम ही नहीं था। Actor father a-role pensi ladak chepaklangdunlo, Penalty pu movie along cheparjandunlo. Ilitum aphan mane isi nangme nangvanpilo alangli Kro sangho ta kehai. Lasi kadokave aphanta labangso video share iknon, kadokave ta langnon. Lapen like, comment abang nangpi-ot tu, lapen like abang te neli pin pen jongsi neli reaction kepidun mesenlo ba lang mesenlo pulotangte prapjin pen nanglitum like, comment, lapen subscribe abang te neli pin pen pi-ik tha. Kardom. Nanglitum non la Penalty movie nanglitum langtha, kadokave ta. Lasi, bye bye.